Ingathi uyaphumelela, yenza le beast iyamanyelisa. Yile nto uva kakubi ngabefundisi, ngoba ithe akukho namnye. Once wena uzama ingathi ufuna ungena phaya, ungaqubudanga kwibeast, ibeast iza kulwa ngandlela zonke. Athi lena iza kulwa. Iza kulwa. Ngandlela zonke. Ndlela zonke. Amen. Iza kwanyelisa, ithethe kakubi ngawe. Ibeast inezithunywa zayo zobumnyama ezenza umsebenzi wayo. Into kwenzela uba njengalo mkhosi kaDavid watyhafayo, ndandibebanga ubeka utshaba, into kwenzela uba tyhafani nabo abanye bethu kangoba ugqibula andikunjalo, ngoba nje iye yafika nathi bangathi uzawuthumela nje, iyafika ibhisi. Bangathi bezakuziyalunga, iyafika ibhisi. Bangathi uzohamba kakuhle empilweni yakho, iyafika ibhisi. Uba nomfundisi wakhe ingathi uza kunceda, ibhisi imenza abe mbi apha kuwe, imenza abe lutshaba lwakho, ungafuni nokumbona. Ucinge wena uba nguwe ungafuni nokubona, kanti hayi, ibhisi yafunga yathi akhoba mnye ozawungena, akhoba mnye ozawukwazi ukuthenga, akhona mnye ozawukwazi ukuthengisa. Ithetha uthini loo nto? Ithi akhona mnye ozawuba namandla, ozawuba ne-financial power. No one will have a financial power unless he accepted the mark of the beast. Amen. Njengoba namhlanje angincedisa yho, abefundisi yho, bathi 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 funda phaya kuhle, usava kwiivesi ezingaphambili, uzakuthi ibeast yayinabaprofethi bayo abapowerful, yayinabashumela bahlobo abashumela ngaphezu kwethu thina bagcotyelwa izulu, bashumela ngaphezu kwethu. Amen. Banyelisi bakhe kodwa kuthiwa njani nguprofethi kodwa xhakaze ngowebhisi lo bekumazi noba ngezi izimanga ezinjani ka ezingakanani, yazi uba uthunywe nto lo yibhisti. Uba uzawurobha abantu, mazi bona aba lo othunywe ntoni yibhisti, ze aba bathunywe nguThixo bajobheke bafane nabo bantoni bebhisti. Amen, haleluya. Awuthi kuyatshwani, iyalwelwa le nto, bazalwane. Amen. Ndithe siyathini konyaka? Siyafohla, senzani? Sifohlaphi? Kwengasanga ibhisi itheni ilivalileyo, thina sithi siyafohla in the name of Jesus, ngoba we know it is about power. Igospel yethu ayinamandla namhlanje ngoba ayinantoni? Ayinamandla. Apha amandla babashe khona abashe kuKristu. Haleluya, amen. Baba ake sothandaza, yatshisa baba, sothandaza. Mbuya uthini lethu Juda? UJuda waba nguYesu okwi-12 yebefunda Yesu, waba nguYesu. UJuda uphethe imali, kanti uJuda sengena moya wantoni? Andiva, sengena moya webhisi uJuda. Haleluya. Uyafika uMary wenza inkonzo, uMaria wenza inkonzo kuYesu, uthatha isikholo sakhe esexabiso elikhulu, xa siyitolike kakuhle yayiyimali eyayisenza umvuzo wonyaka njeza, umvuzo wonyaka. Uburhola i-20,000 is the average salary, that was 240,000. Wayithatha uMary, wanikela ngayo, wathi, "Give it all uYesu." Amen. Intshontsho lebeast iyakhala, lithi intshontsho lebeast, yeyani nale nkitho? What a waste! Why uJude ethi waste? Kungoba ibeast ifungile yathi akhona ezothini ozawungena, kodwa uMary wangena. How do you know wangena? Uthi uYesu kala into ongayaziyo, uthi iminyaka izawuqhubeka kongqinwa ngento yenziwe ngumfazi. Uthi iminyaka namhlanje sisangqina ngento eyenziwa intoni ngumfazi. To give it all sisenzo, bazalwane, to give it all. And we can only overcome the beast when we give it all. Amen. When we are determined, when we are fresh, when we are strong, when we fight, when we persevere, we can overcome the beast in the name of Jesus. Awunayi overcome the beast unikela 5 out of 10. Anjani ke ba? Qala pha kwelo lenhliziyweni. to your mind, engqondweni yakho, to your soul, to your spirit. Amen. In prayer you must give it all. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uthi Judah, what a waste. Why Judah said what a waste? Ngoba yonke into eyenziwa nguThixo kuSathana is useless, kuSathana is meaningless. Ndithini kuye? Ndithi yonke into eyenziwa nguThixo uSathana uyayilwa. Yonke into eyenziwa nguThixo uthi uSathana yi-waste, ngoba kuSathana ibalulekanga. And uSathana injongo yakhe was to discourage uMary. USathana was to humiliate Jesus. Wayethuka uYesu ngolaa hlobo uba wena Yesu awubalulekanga enough uba kungade kuwe kunikelwe ngako konke. Lilonke mangasinikele kuYesu, makunikele kubani? Beast. Uthi uJuda phaya le mali ifuze ube isebani? Kwi-beast, kunoba iziswe kubani? KuYesu. Amen. Yiyo le nto ndithe kuni, xa nifuna ujonga eyona nto apha ibalulekileyo emhlabeni, jongani eyona nto uSathana atyeni ayibo, bazalwane. Eyona nto itheni? Eyona nto uSathana ayilwayo, yazi uba yeyona nto ibalulekileyo leyo. Amen. Impilo yakho ileli kulaa nto, amandla wakho akulaa nto, impumelelo yakho ikulaa nto. Nethi ubuSathana yinto nje, yazi uba kulapho kanye ndizawufumaneka khona. Halleluya. Yeyani nkitho nanamhlanje, uma nikhuphe kweshumi, uSathana ushuma ezindebeni zakho athi, "Uyisaphi le mali?" NgoDisemba ndisemaXhoseni. Intliziyo yam yabuhlungu, mama usibele, uba ngatshona kule kona, udibana nomfana kulaa ndawo yam ke, ucwa ingubo, udibana nomfana ucwa ingubo iphi yakho ke, ngeke isila ngubo yakho. Ya, ndibonile ehlela phansi manje, phansi gqithi. Bafana phaa bangohlobo aphathe intonga, abangohlobo xa inxibe ngohlobo, uvathe ezonqulo kanye nohlobo, nisho ukuthi kukho nqulo yakubo okanye asuka kubo. Each and every day okanye uqala unxiba hlobo, each and ndihleli phaa 2 weeks, laa 2 weeks yonke ndibona abafana abantwana bohlobo kwii-services endiminye kuzo. Enye iservice, I think besi-8 bantu besifika khona, fika be-8 anecopage sayitela service, powerful service on the 8 yabantu. Sashiwa ngumfundisi utata uNyaju, senza i-memorial service. Kulaa service kake sigqithe ku-2020, memorial service kamfundisi, bapha abantu ngogcoko. Yes, ma ufika kwindawo ayeziba kuzo kugcwele kuthe qhu. Xa ubala iindleko zaphaya, mostly bexhelwa ntoni? Iinkomo. Inkomo eyi-one, it's about 15,000, inkomo eyi-one. Kulaa nkomo uzotyisa abantu plus minus 300 abantu, means ukuthi ukutya is about 15 to 20,000. Kufuneka utywala, athengwa icase lambiya, kuthengwa amakheyisi wamaphiya, kuthengwe amakheyisi webhrati, kwenziwe iifaki ngeefaki zeqobothi. Akho nomnye wathi yeyani na lenkcitho ikona ihleli nihleli. Aba beza kuni bathi niphisa ngemali, nipha befundisi, bandla befundisi, bakhweshi baye baba ngaba iyaphi le mali? Ukhona babuza baba ngaba le mali yezila iyaphi? Izila yenu lenzelwa ntoni? Kutheni utywala bungaselwa ngubosi nenzela izila lonke khona? Ukho kwakho wayiyibhokhwe ekhelwayo, wazadlala ikhusha. Uma unofika wena uthi, "Hayi, mandikhala ibhokhwe kule nto yenziwayo, mandifuna ukukhala igusha," bakathini? Bakavume, bakubetha nokubetha, wakusike nokusike, uthi awubhadlala lo, akabhadlala apha entloko, ngabhadlala kanti susa nemkhalela ibhokhwe, funa azobhadla apha entloko. Eyabo into abafuni nix yayo, kodwa ibandla lilele. Ndicela besijabula kunyakula bamntanam, noba 5 years, 10 years, I don't know. Uzoconga umzalwane ongakholwayo, akakholwa, akasintswanga, kuve yena. Niwike bantu bazalwane, yeniwike, nihambe neplasiki okanye nerainbow. Bawufike rainbow, udibana bangakholwayo phaya, bafundise wena ngevangeli wena.